Aprasi berta thipi pen orjuik tha. Lumbajang constituency angkang ronging koira phosu serong ke non puanta KAC pen kelangpon abipin lang. Hamran rong supiarlo ASDC abran chatoma phan non puthot ke klempon pamejia phan pura arpu chelar kroi. Non malom pirbi market adung panchayat koloni malom kang hukang lum. Bokazan election kang SOPD Surihinira Crescent Kepen Surihinira Inkoyaninkan Aparman MLA Dr. Numol Momin Arideng Pen Long Trok Atawar Keselam Ponjapan Long Ikesom. Gofboy School Principal Benjamin Terang Bang Sopir Thipen Abitanglu. Karbi Anglong Autonomous Council along ke Thenai constituency ke Lumbajong constituency Hendolapen Ladakh constituency along headquarter Dolo Sita Piniar ni anta rong inkoira phoso se arong ke Kijunalang Towar Hemso Lapen kapre kaching thurawar sai long dun de lang pusi rong inkoira phoso se arar tumpen pherang ke angno nang than pachini dun hitum pusita mela Towar nang selam paprang pri pulote bang masih bang long lelo alam bang ke lalo nang padok jot puge nang sini lewan sita noglang bam sita me alam ke dok jin po pot la bang tengni dak punili tumta Towar ke keselat kado kabi arat rong arat tumanda kisung ge magado beta thelong prong non pen rong do bong po kam li rong kimi ke seng po kam dali hakko pen rong lo seme anutin ai MCM bono MAC election hu MP election hu bono la camping hu bang pop alang tumta thelong vek lo la so Towar non dak bola mali nang nan tum dak nang puri dun lok hoi prang da dolang hoi fit ke long ko ane ho manjatu sekarian se an 10 kilometer an distance do rap na join isi cipat lang long ka cipat hilong ke nang litom nang krom nang jam cipat he ilong no nang hem nang risame nang litom ka cipat do ilong lo rat ajoy ni Karbi Anglong arat ajoy ni election opor nang song hichor mangke ni to mangke erong tuke camping po bangke wang long le ni tungke lasi ni le tungke ni jet dak lo rong sorke heme jang re kote tikok tiki to man tan ni tungke sarpi sarpu kako kali tele tungke camping po bangke alam dadake rong long ke 10 kilometer pen manjap pen 10 kilometer hot sikre hanse mane disama lumbor 2 lasong bang geni tumke wang long le ni tungke la Towar ke nai tum Sonsi hemai timung arong lapen jor timung hidim timung sart hein hi sarmian hanse sikari hanse lahai arong non puta Karbi Anglong Autonomous Council pen nang kirap che theklong lelang pusi pherang ke aphan nang che thandun pinpur pon me karlitang samsing hanse minister kido bom ahut Towar selam chot pen pini arni anta nang selam pipe pusi ningduk che paklang kidamtang MP election ahut Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang vote kirek dam ahut amayalong lamchak kachipi ke code of conduct judlote manjapen disama atowar black topping selampon popusi lamchak pipon bonta pini arni anta theklong lelang putat ningjepon black topping dim buli koi ajiloke nai khobor nai aro diko terangot meeting ahar moto yato kole je বিধায়ক কল দিম বুলি কয় এতিয়ালৈকে নাই খবৰ আজি বৰষুণ পৰিলে আমি যাব নোৱাৰো এটা বাইক লৈ যাব নোৱাৰো এনেকুৱা পৰিস্থিতি আমাৰ ৰাস্তা pahai da pongela puan me asi no nan alam angke kadok kawi a channel do ana tum sita me nilu tum long la son wang we pina alang litum Newsfast atum han choro parlo je nilu tum han asona kisung ahut mane nalitum da manjapen Dilip Hanse Newsfast Karbi Anglong Patumi Mahamaya constituency arlo Matikhola polling station angkang Radatum Mai Padopon Mailong EM Lunsing Teron ke claim kedam mesena jok Radatum EM aphan ningkatete lapen akero pipon lasi Radatum akaprek apartilong donde de japhan Matikhola polling station angkang Radatum Chethan Chimungpon Anparta Mayalong BJP government atum Rat aphan akerap aputhakta Chethan pon pipi hu bisa si nang bima pipi si til tum sarkar long ale ke long tum ma nale tum ka dogo beta chini na to sarkar tum ile tum ham tu bisa nang pipik lo sitabe ki sumana bangke ala akape tum kalili kalang lang pachi hopo rong sor bang hala hay tum lam si bisas po ege lada bangke rong sor bang hala so por hod bang mane
ceklem nun de titi lasina sola bange kali dep nangji ele tum sarkar pe nang pilo ke ele tum ha la CEM lonsing teron aphan ningka chethejok hadak risotum rukasen English LP school along football kapathu afil art feeling mate longli ke thokje aphan EM lonsing teron aphan choneng ripon kining je pubang gala pueno mane kiklem tang sar adne kichapadu tang labang ni churu parlo la sinon ni tum karya son ni son dolang rang ni tum la pungaji living along itum phil kitang avidet asom si dolonon tan ni tum ne yud ahin pen si chuneng rilo khela dhula putame ni tum ang tana son si pathuda nang rong atilo la si ayat abidi pen stame ni tum hala phil ison anla keda rugasen English LP school long phil na PG la pen na feeling ji phansi nili alang li sar dun sing taron hada chuni repartik lo dok muka pen long kiram teron Newsfast Karbi Anglong Patimi nengwe panchayat office asai hemadung malom idon narmada hazorika hemalong pang thek the tum kang hudam pen hormu phalang hote kang lapsi pherangki kahumri damohut thek damlong alang litum ke ladak panchayat office along chokomar proclaim dun pen non ke chokomar asai jut kokamat methang ahem guwahati long damrupsi ladak kedo ahemalong ke kang hotum abangawi puchini lorsi kang hukiludam Nonamat ke kang huatung kopi pisi ke ponlone nonamat ke klar dakpen birta long dundelang News text report Newsfast Karbi Anglong Pai chikloni phai cricket thom arni hamren rong sopi arlo kedo socheng ASDC asai hemalong puthot ASDC asong atum non ki claim kedam pami thumu choji apkhanpura arpu chelar pon amai kangni Bangso Mayalong, Mai Charipon, Het Sing Phangcho, Lapen Bangso Mayalong, Kachetong Dun, KSA BD Sar Sing Ingleng, ASDC Central Committee, Tuni Sontimung, Binda Teron, Ram Sing Terang, Lapen ASDC District Committee Ahin Pen, Khor Sing Kro, Paul Intigathar, Kadom Teron P, Alang Litum Chetong Dun Pen, Karbi Anglong Arat, Amina Ajakong, Kachepalong Ponjia Phanpura, Karbi Anglong Akar E. Aparman Articles 244A akache song hemprek kang thim longvek nang jipu kamatha tum chetong dun pen chingwai arsik jik pen alam the chethan pon hamren rong sopiang kang arlo ke dwarat atum aning mesen abang phu bang phi atum ASDC asong along puthot chepa ong dun kheroni pen ran sing teron Newsfast Karbi Anglong Borjan LC angkang pinitowar kasalam ponjia phanpura MLA Dr. Numul Momin Lapen Karbi Anglong Autonomous Council EM Jagat Singh Inti Adi Dengpen Long Trok Atawar Kasalam Ponjia Phan Long E Kesompon Bangso Long NEC Road Matipul Pen Bengenabil LP School Adak 2 km Lapen Ol ND Road Pen Tengabari Lapen Mora Kordoiguri LP School 2.5 km NH 39 Balipathar Bazar Pen Borlai Hanse RJ Road Adak 1.60 km Lapen NH 39 7 Dilaujan Pen RJ Road Kachari Basti Adak 1.70 km NH 39 Atwar P Japralang Supen RJ Road Ting Basti 1.30 km Adak Atwar Kisalam Ponjia Phan Long E Somponlo Labang Sayalong BLCC Chairman Indoor War BJP Sarupathar Mandal Maipu Lokhiram Rongpi Kongchunbang Hunaram Singnar Borpathar Road Division Executive Engineer Raju Timung Lapen ke theki dingatum chetong dun si pinilong eke somponalong RDP dun Dr. N Momin MLA Lapen Jagat Singh Inti EM Karbi Anglong Autonomous Council atum contractor tumaphan lamte ke than pachini dun ke aporating pen towar ke salam patang ponangji Lapen atwar ke salam ponta pamisen nangji puta than pachini pon News text report Newsfast Karbi Anglong Pirthia dang along corona ke sopen kisung ke boy lapen katora nang do olo lasong bong pen government lapen ningke me atum radaphan kira pon asai pado olo son cpni believers eastern church difu diocese atum pentame dhansuri thengjang arong along hope for children pu athepi and pon pen bang throk sikep au somar anutin aphan sanglin thom jangthu ilin soyabin ilin phurathe ilin budma ilin biscuit homni reverend father en khumba arideng pen pipajir la pen thu father pen corona ke sopen kachiri nangjia puthak bangso mayalong kachitong dunatum anaphan chethan chimum padopon si bangso mai ingsam jin pen pechun pon Non along so phan bir time tong sina
Come one, come all. Langi TVS opposite of Tarlangsong Main Gate, Bifu Manta Road, Karbi Anglong, Assam. For the first time in Bifu, a new showroom of TVS Motors. All type of scooty and bike will be available here, including all spare part and accessories are also available here. Servicing facilities and showroom finance are also available here. For more details, please contact 6000492143 or 8472039605. Berta kan pa ben ang chiroi thulo. Pirthia dang pialong amat si corona ke soki umthlu bajok muni datum don rap kache dam kache bang akisung ason ajara sai ke klem along ta akisung dulo lapen labang so ke sopen apran ke dam nang atumta duolo sonsi pinya da porphai kithom apor malom dipu go boys higher secondary a principal benjamin terang talabang so pirthepen chewoi tanglo kachini duna tengke kedam tang arni dmca chalong si admit lo bonta api keso ke bat puajok alang liphan Hayat Hospital Guwahati an refer to bonta keso ke bat lapen covid-19 a keso penajok alangli labangso apir thepen cheonanglo pinpur poningtung piningangbong DFO Joysing Be lapen thu agriculture mechanical engineer Ramsing Hanseta bangso covid-19 pensi aprandam nanglo Lasi piningangbong bangkethom Karbi officer atum labangso ke sopen apran kedam nangke isi ningduk memia lamlo News Desk report Newsfast Karbi Anglong Pinya berta la ansi pa jolo do me thang me kardam.